pikk sa oled? 83 väidetavalt nende Kalevi muutjate järgi, aga ma arvan, et valetsid natuke mind pikemaks, sest et režissööril oleks mugavam. Kui pikk sokk on? 91, 92. Okei. Okay. Aga kui pikk on põlvik? Ära hakka jälle. Ütlesid, ära hakka neid, palun. Meil on okay. Tõsines. Meil paluti, üks asi, mis meil paluti teha, ärge tehke oppi ja seda Joonas Ellerma, seda tilulilu, mis mööd. Vaid, et nagu lõbus saada oleks, aga sa ei pea hakkama neid, kui pikk on põlvi. Milliselt näitujalt sa võtsid ära üldse selle rolli? Et kui sa produmist nagu õpid ise või oled õppinud, et sul kindlasti oli käp sees juba nagu selle filmi tootmises ma eeldan ja siis sa lihtsalt vaatsid, et see tüüpi sobi, ma olen rohkem sooku moodi. Ja alles kui olete Mattias Naani sooku rolli, aga siis ma vaatsin, et on kõdagi... Sõike veits lode ja lõuga ei ole päris sooku lõuga. Võdetel tõenäoliselt ei hoia suud kinni. Sellepärast, et on see... Mitte isegi, et sealt midagi tarki võtta tuleks. Ma ei räägi, ma olen suur aati kogu aeg. Ei, aga tegelikult ma ei tea, küll keda nad ennem kaalusid sokurollid. Aga kas seal nina tõttu mingit vigastust ei olnud, kui trenni tegite kosu ja et umbes, et muidu oleks sööd mööda läinud, aga siis kui ma nina hängisin. Ma võtsin, elavasti võtsin mahelt nina. Võtsin mahelt nina kätta. Nagu delfiin, ma ütlesin. Söödki mulle. Jah, aga... sest oli kasu pigem. Aga sul on perel, on katoliiklik taust või kuidagi on. Ka? On jah, et kuidas, no, et sa saad ringi lasta ka nagu, et... No, et selles mõttes, et ma ei tea... No, ma pean ikka ennem isad küsima oma mooruse või üks mõttes. Et selles mõttes... Saks võtitis. Paha tahaks välja minna, ma arvan. Ootad, see tuleb. Te tahate minna närvi? Ei, ei, nii. Down to Moskva, down to Kakiba, wind of change.